Nyob zoo noob tshiab os, rov qab thaij nam ntuj los nag tag zog ces niaj hnub tiv nas thaij xwb. Pab no ces zaum xab dees. Peb mus nyob mloog zog cov lawv qhia los peb kuj laib thiab no. Yog koj li kiag ces koj tab ntsais ces zoo li lwm lwm lawm ntawd. Ces qhov no peb los qhia nej os, nej siab ntev thiab na. Nej txhob cem Choj na, txawm ruam ruam los hlub thiab. Hais tas lus tias txhua leej txhua tus ntawm peb pab no ces kuv ntsia tias koj yog tus txaus hlub tshaj, hlub koj tshaj. Yog, hais cov hais li cov tsis tau poob. Hlub yog. Txhob mas mas. Kuv ntsia twg ces kuv saib ces zoo kuv kuj mus yuav los. Tseem tsis tau tuag nej txhob los mas. Lawv cov li txawj hais loj li, lawv hais tau yus ntxim ntxim hlub thiab yus muaj muaj siab kawg li thiab. Hais qhov tseeb txog me tub Choj. Hais qhov tseeb xwb no me tub Choj no tsis muaj qhov cuav hais no. Yog mas ua tsaug mas, nej tseem pab pab hlub thiab. Pab hlub ho. Es qhov no ces los tham kom nej cov ib co nws lub li hais tias nws xav ti, nws xav ti tias yus twb tsuam ces yus tseem mus qhia nej ua ntsis. Tab sis kuv xav kom nej nkag siab tias yus tsuam no los yus tsis txhob tso yus txoj kev tsuam noj yus, yus tsum ua kom txoj kev tsuam ntawd nws maj mam ploj ntawm yus tus kheej mus kom yus txoj kev ntse nws tshwm sim tuaj na, li ntawd na. Ces txhua yam no ces yus maj mam na, yog thaum muaj tus qhia ces yus kuj ntse tau na, ho yog thaum tsis muaj tus qhia ces yus tsis paub qhia me ntsis na. Ces kuj tsis yog kuv txais cua thiab. Es qhov no kuj tsis yog los tawm tsam nej, tab sis peb los tham kom nej nkag siab ne. Kom txhob cem cem Zuag xwb, Zuag tsis yog tus txhaum. Kuv no mas nej cem li cas los kuv coj caij, hais ncaj qha tias nej yim cem no mas zoo li kuv yim ntse tshaj qub, zoo li kuv yim nkag siab lub neej no. Kuj tsis paub thiab. Nws yog nyiam li ntawd. Koj ua cas koj thiaj mag ntaus, koj ua las voos no hmo, nej ua las voos no hmo no cas koj thiaj mag ntaus? Koj ua no thiab, ua no thiab, ua no los. Yog nag hmo nej ho mag ntaus, nej mus li cas? Nag hmo zaub nej los ua cas nej mag ntaus? Twb yog kuv hais zaub hais zaub koj ua no ua no kuv thiaj ntaus rau no. Es koj thaj twg zoo ho ntaus koj lawm? Thaj twg kuv nte xeeb xeeb no. Ua li hnub ib koj tsis mas tso koj. Nej puas tau xav tias nej ua movie no nej yuav tab ib tshooj YouTube rau nej tas li yog nej tus tswv, rau nej kom sawv daws. Kuv yeej muaj no. Kuv 19. Yog, kuv ua tij xwb. Koj nyiag ko taw tuaj los? Nyiag ko taw tuaj los av tag no, ntshai lawv txhom tuaj. Xoom, koj caij tsheb tuaj los? Hais mas li tab sis nyiam nyiam tso dag ces tso dag xwb, kom los lom zem xwb. Es xav ua thaij kuv thaij na. Tuav, no ces rov qab mus thaij nkawd niam yau lawv sib ntaus dua thiab suab zoo, suab zoo, suab zoo coj niam yau los mus nrhiav kuv nam tsev ho tsam no no. Ces yuav los mus sib ntsib ces xoo lawm yuav los mus sib deev dua thiab. Tej no ces los los nag tag zog ces doj ntsuab xiab xiab xwb. Lawm, movie yuav xaus lawm tiag tiag, tsis paub hais tias yuav xaus rau hnub twg li. Movie no ces ua hnub twg yog tias xav xaus no ces thiaj xaus kiag xwb ces tsis paub hais tias yuav xaus rau hnub twg li os. Niaj hnub no los thaij npw lam tag zog tab sis cov phooj ywg, kuv xov tooj tsis hnov lus zoo ces thiab qhov ntsa puv puv ces kuv thaij nyuab nyuab kawg ob hnub peb hnub tej ntawd ces kuv mam li los mus tau tso ib daim clip rau kuv tus YouTube xwb ces kuv yeej tsis tau tso tas li, tso tu tu ncua xwb. Los thov nej cov phooj ywg tej thaum thaij ho tsis hnov lus zoo thiab ho hnov tu tu co co los nej ua siab ntev saib, ua siab ntev caum kuv thiab, kuv thiaj li muaj muaj siab los mus tsom nej saib. Yog tsis nej tsis pab caum kuv ces kuv qaug qaug zog ces xov tooj tsis zoo ces kuv tsis tsom nej saib. Li no xwb. Xwb, ib tug 40 phav diam lawm. Nws yog nkawd theem. Yog peb ces tuaj nyob nplawg ntias no, saib npaum no tiag. Tus peb tshiab. Tus tij na, cas nws twb ua movie nws tsis yuav sab khau xuas li yog. Tej kuv hu es pom koj ces kuv xav luag li xaus. Ces koj pom kuv xav luag, kuv pom koj kuv pheej xav luag yog cas. Hais tias koj muaj muaj siab. Lub xov nkauj no tso YouTube. Kuv hu yog yus yog yus lub suab ces kuv lub qhov ncauj qhaws me ces nws lub suab sub sub, rau lub qhov ncauj loj zog ces nws cov pa loj zog ces txawv zog. Kuv yus hu nkauj yam tsis hu kom qhov ncauj loj kom pa tuaj mus kom sib xws yam thiaj hu zoo mog, koj hu koj khaws qhov ncauj hu no coj mov doos koj zoo. Txaus kuv lub kuv muab lwv tag nws cas tsis tsawg. Suab zoo, suab zoo. Ntuj ces ci ci no nyuag pliag. Ntuj ces ci ci no ces kub mob tiag tiag li thiab, zoo no xwb tab sis ci ci ces kub kub tag zog ib nyuag pliag ces ntev ntais ib nyuag pliag ces rov qab los kiag nag ces los nag ib pliag pliag tshav ib nyuag pliag pliag ces maj mam huav thaij, thaij tau li cas li cas xwb. Yim kuj thaij nws hom tij thaij Paj Zaub thiab niam hlob nkawd pem. Ces ib nyuag pliag ces tej zaum kuv yuav tuaj mus cum tshua dam Paj Zaub, yuav rov qab tuaj mus saib Paj Zaub yuav ua tus li tseem nco nco Paj Zaub, tab sis qhov tseeb tiag ces kuv niam nkawd twb muab kuv nraws lawv ib zaj khawv koob Paj Zaub ua rau kuv lawm. peb. Suab Zoo, koj tuaj mus khawb qos no ne. Suab Zoo, Suab Zoo los txog ntawm ua tsis muaj. Koj txhob ntsia nws mas, koj ntsia qhov twg los koj ntsia, koj txhob ntsia nws mas. Nej kawg noj qos li hmo no na. Suab Zoo, koj twb tias koj mus khawb qos no ne, cas tsis pom koj ev qos los thiab, tus ntawm koj ne yog leej twg? Nej peb sib ntsia, nej peb sib luag ces tsis laib. Kuv tsis luag, tsis luag tub na. Tseem yog mas. Los li xav cas tias kom tho no tod los tod no thiab los. Mus no tod ces mam li rov qab lem pem no na. Ces xav tias pom tshwm no xwb, tsis pom los tod los, pom ces pom tav tav los. Qhov tseeb tiag mas nyas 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 tej dab kab no xwb, yus nyob yus pawg lug. Thaij kiag kom tau ib daim yuav tso kiag xwb. Hmo nej mus dab tsi los nej tsaug zog dab li. Kawm tiav los na tug no na. Ib, ob, peb. Kuv twb ua tsis laib, kuv xav tias kuv ua tsis. Kuv luag ntxhi a. Ne, ne. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Tig los thaij tam no. Nyiaj tham hluas nraug, nyiaj dag hluas nraug los nws tseem muaj cai tuaj ntaus koj thiab. Txhob ntshai, tsis laib kawg los txog qhov koj ces kuv mam txiav zaub. Yog hais tias nws tseem yog ib tug hluas nkauj ces kuv yeej tsis hais li na. Ib, ob, peb, txhob mus los tim koj lawm. Yog hais tias nws tseem yog ib tug hluas nkauj ces, ib, ob, peb. Yog hais tias nws tseem yog ib tug hluas nkauj ces kuv yeej tsis hais na. Tiam sis nws yog ib tug neeg muaj txiv khov kho, nws siab phem, nyiag tham hluas nraug nyiag deev hluas nraug, nws tseem muaj cai tuaj ntaus koj thiab. Tsis txhob ntshai me ntxhais. Mus xyuas kiag xwb. Mas hais choj mus nrog kuv ntaus. Mas mus hais vauv choj, vauv choj nrog wb mus ntaus. Ib, ob, peb. Pab zaub ua nyuj, pab zaub ua li ntawd. Koj tsis ntshai cas? Qhov koj tsis txhob ntshai thiaj tham li. Ib pliag no, ib pliag no kuv mam li mus nrog Vam tham. Hais kiag lo ntawd ntxiv los lawm. Yog, koj tsis ntshai tsam ib pliag koj nyob nyob koj hauv koj ces qaj hauv. Koj tsis txhob ntshai me ntxhais. Ib, ob, peb. Koj tsis txhob ntshai me ntxhais. Koj tsis txhob ntshai, koj tsis txhob ntshai me ntxhais. Ib, ob, peb. Koj tsis txhob, koj tsis txhob, cas niag laus tas los hais lus xu siab mas ntawd. Koj tias yim laus yim xav hais mos xwb. Koj tsis txhob ntshai me ntxhais, ib pliag no kuv mam li mus hais rau Vam. Mus nrog Vam tham qhia rau Vam no thiaj li lias. Ib, ob, peb. Koj tsis txhob ntshai me ntxhais, ib pliag no kuv mam li mus nrog Vam tham, mus qhia rau Vam ces nws yeej tsis muaj chaw nyob li xwb mas. Niam tias koj tsis txhob ntshai, kuv mam mus nrog me Vam tham. Yog tias tiam no ces tau tus yus zoo thiab niam. Tiam sis yus tsis txhob lam tau mus ua dab tsi, yus muaj teeb meem tas li yog los hauv. Koj niam, twb pem na. Twb Niam, qhov no tsis thaij tau, vim no xav tuag. Txhob pheej tau hais tias nyiaj no xwb yeej tsis muaj li na. Vim lo lus tias muaj nyiaj no mas tsev mas yuav tsum ib yam tej laus hais tsheej txhab tsheej txhab, yus siv liam lug xwb, nws thiaj muaj nyiaj. Yog hais tias li no thuaj pais xwb no ces lawv tias nyob nyog noj nyog no li wb no mas lo lus Hmoob mas lawv tias nyob nyog noj nyog no xwb. Vim koj laij kiag tias muaj tej lub hlis nyiaj twb yug lub tsis yug lub tsis duav twb tseem nyuaj siab na. Li zoo li ntawd xwb. Ces qhov nyuaj siab no nyuaj siab qhov tsis muaj nyiaj, nyiaj tsis duav. Piv xam tias zoo li lub hli uas wb tus me ntxhais xiam thiab npaum li ham nej ntawd thiab ces wb ces zoo ntawd yug lub yug lub tsis duav ntawd. Muab kiag suab kub muag, muab kiag nplhaib muag no xwb tej hli. Ces yog hnub no nej pom txog kuv coj no pawg thiab mas thaum twg nej tsis pom kuv coj ces nej xav tias kuv muab dlai cia os. Yog muaj los mus thev nuj thev nqi ua li cas. Muab siv siv ces siv tas thiab lam muab yuav cia xwb. Yog koj hais yog tsis muab yuav ib qho tsis cia ces tsam tag. Tias tias muaj los ib kawg qab yuav mus dua li. Koj muab yuav cia ces ob peb hnub nce koj muab nyiaj mus siv li cas, mus li cas ob peb hnub tau los mam yuav, tsis tau los ib nyuag ntu. Ib, ob, hais kom nrov rau kuv nyob deb. Ib, ob, peb. Ua li mas niam, tsuav kom Nkauj Iab niam tshiab tsis txhob tuaj ua phem rau kuv ntxiv lawm xwb. Yog li ces kuv sab dhau lawm, kuv lam thiab, kuv mus sau mus da dej lawm na. Ua li los mas, koj los niag no a li thiab, kav tsij mus da dej rau koj txiv los pom ces koj txiv ho cem wb thiab. Tuaj suav koj txiv. Xav tias tsis laib, ob peb siab pab neb laib. Ib, ob, peb. Txhob maj me ntxhais, kuv tseem muaj lus ntau yuav nrog koj tham ho. Txhob maj niam, kuv sab dhau lawm, kuv mus so dab tsi chim mam li tham. Txhob maj me ntxhais, kuv tseem muaj lus yuav nrog koj tham ntxiv ho no xwb, tsis yog muaj lus ntau, muaj lus nrog koj tham ntxiv ho no. Txhob rau maj tham tam sim no, kuv mus so ib chim, muaj tsis los mam li tham. Ib, ob, peb. Me ntxhais, txhob maj, kuv tseem muaj lus nrog koj tham ntxiv ho. Niam, txhob maj tham, kuv sab dhau lawm, kuv mus so. Yog yuav tham ib chim mam li tham. Txhob rau maj tham tam sim no niam, kuv sab dhau kuv mus so tso, muaj dab tsi los ib chim mam tham. Nyob pem saum no xwb, kuv nyob hauv koj nyiag xwb, koj khoom koj qaij. Txhob rau maj tham niam, kuv sab dhau lawm, txhob rau maj tham tam sim no. Txhob rau maj tham tam sim no. Qaij hauv yam kuv tag. Yog hais tag nrho koj khiav nkag plho tsev kuv zam koob mus rau koj. Ib, ob, peb. Txhob rawm maj tham tam sim no. Ib, ob, hais kom maj. Txhob rawm. Ib, ob, peb. Txhob maj tham tam sim no niam, kuv sab dhau lawm, kuv mus so. Muaj dab tsi los ib chim wb mam li tham. Ib nyuag pliag ces nws ntsib tshav ntuj ces nws kub kub ces nws cia tsis thaij. Ib tug ces txhoov kiag, ib tug ces tus yees xwb. Tus yees. Tseem muaj ob tug txhos txhos ko, zoo kawg os, tseem muaj ob tug txhos. Peb twb tsis muaj cov txhos txhos. Koj ntsia zuag ces koj ntsia kiag, twb tsis pom ib co, koj yuav tsum ntsia npua tau vos xav kws cov npua luaj. Tau kuv tus ntxhais sab heev ne. Kuv thiaj tuaj hais rau koj. Yog li, nws los los? Ib ob peb a. Twb ib ob peb ne. Tsis hais tas los kuv twb tias cas koj cia txhav. Qhov kuv hais yog no mas lawv thaij ntawd kuv thiaj tsis hais. Ntsia kiag qhov no los thiaj li. Ib yam tias lawv tseem nyob qhov no lawv khiav. Ntsia vas ua ntej na, tiam sis koj xav kiag tag nrho koj mam npau taws vos koj mam hais. Vaj, koj tus poj niam tshiab tuaj tsim teeb meem ntaus kuv tus me ntxhais Paj Zaub sab heev lawm, kuv thiaj li tuaj hais. Nws los tsev los? Pab sib ncaws thiab nyuj sib nraus mas twb yuav. Tom ntej no kuv tseem ua fas no, yuav tau poj niam los txog, yuav poj niam los nrog yus nyob tu yus yam qaib ho. Tsis ua li yam support yus ib khub niam txiv support tu yam qaib na. Ib tug qaib no yog ib sib ncaws ntshe tsawg lab? Ib tug cov thaum mas ib tug 2 lab 3 lab, cov keej keej ib tug 10 tawm lab. Ces ib lub hlis no koj muag li 10 tus qaib ces koj twb laib li 60 lab ne. Tus qaib muaj nyiaj ceev tshaj plaws tam sim no. Tiam sis yus yuav li cas thiaj tu tau qaib? Tiam sis ib li ntxiv, vim li cas tu qaib yeej poob nyiaj ceev tshaj plaws thiab ho? Yuav li yuav rau no. Tu qaib ib lub hlis no yog koj tu coob coob ib lub hlis koj tau 40 50 lab, tiam sis mas qhov lais dab no twb 80 90 lab tau ib hlis lawm. Xab lus yooj yooj yim tias ib lub hlis no yus txawm laib li peb plaub caug lab tau ib hlis. Tab sis nej xum yuav ib tug txiv ua hluas los yog nej xum yuav ib tug txiv nws quav qaib tab sis mas nws tsis yog quav qaib mus ua rau yam tsis, nws ua rau lub neej txhawm rau na. Nws tu txhawm rau lub neej, nws tsis ua kom loob liaus na. Vaj, koj thiab koj yuav mob tuag kuv na. Ib hlis mus txog, hais tsis yuav tus kom ib nyuag noj qhauv tau txhob tuag thiab mas koj muab hais tau me dhau ces Vas cia li muab hlias luaj no ces. Tej sib ntsia kiag tag ces nej xauj hauv tsev vim tus xauj tsev ces Nkauj Iab mas yog tus hais. Koj rov qab fwj koj txiv vim koj txiv muab koj tej ua. Nkauj Iab hais xwb tiam sis mas ib ob peb no ces nej sib ntsia kiag tag no ces nej xauj hauv tsev kuj rov qab tuaj hais vim nws tias puas tau los nws xauj hauv tsev no ces Nkauj Iab mas. Ib ob peb. Ha, niam hlob Vam Nruas, niam tuaj mus tsim teeb meem dab tsi thiab no? Ua li cas niam ho ntaus Paj Zaub? Niam twb tawm mus tag kis no thaum txiv tsis tau noj tshais lawm, tam no twb tsis tau los li ne. Es yog muaj teeb meem dab tsi koj puas paub no? Tsis paub kawg, tis xoo vog ntag. Xoo vog haib rau nej tus twg tus tib si ntag. Tag kis no ces kaj ntug plaws xwb koj niam tshiab tuaj txog nram peb tsev, tom thawj Paj Zaub yuav mus nrog txiv Hoob Yim nkawd tham thiab, ces koj niam yau thiaj hais kuv hais tias, seb Paj Zaub mus dab tsi lauj? Paj Zaub twb mus lawm, ces koj niam tshiab thiaj nrog kuv tham na. Tuaj txog nram peb tsev Paj Zaub. Nkauj Iab, tag kis no sawv ntxov tsees xwb ces nej niam tshiab, koj niam tshiab yeej tuaj ti nkaus nram peb tsev. Tom thawj Paj Zaub mus nrog txiv Hoob Yim nkawd tham lawm, nws thiaj li nrog kuv tham ua hlo hais tias Paj Zaub, hais tias Paj Zaub Nkauj Iab, tag kis no kaj ntug plaws xwb ces koj niam tshiab tuaj ti nkaus nram peb tsev lawm. Tom thawj tab tom Paj Zaub mus nrog txiv Hoob Yim nkawd tham, koj niam thiaj li nrog kuv tham ua heev hlo hais tias seb Paj Zaub muab nws tus hluas nraug zais rau qhov twg lawm, tau ob hnub peb hnub no nws yeej nrhiav tsis tau koj niam, nws yeej nrhiav tsis tau tus hluas nraug li na. Yeej nrhiav tsis tau tus hluas nraug li. Mus saib ob niag no ua su noj, tawm hws lug xwb. Tso nkauj me zog, puas sab? Los, neb ua su noj puas sab? Cas tawm hws lug xwb tsis sab. Tus tid ces yuav tsaug zog li thiab ua su sab heev. Neb tuaj ntaus qaib hau? Yog ho no nkawd hau qaib, xyaw cov kem, cov kem mab xus. Ua koj lawv ces lawv xav tias wb sib tham lawm. Tam no ces los nag, rov qab tuaj tos Nkauj Iab mus nrog Tshaj nyob na. Seb Nkauj Iab puas kam nrog Tshaj nyob lawm. Yog peb. Qhov no thiaj dua luag ntxhi kws deb paug. Tsev loj loj mas no no tas zog li os. Ua yus los nag na, tsam no. Tam sim no Paj Zaub tsim teeb meem ntau tsav ntau yam, los twb yeej tham muab tsis tau pov thawj kom Paj Zaub tau los ris Paj Zaub lub txim li. Peb txhob txwm muab tham. Peb tias peb txhob qw txawm xav dua xav. Hoob nab muaj ob lub ces ib tug saum ib sab ces. Ib ob. Nkawd yuav siab hais lus. Ub, poob nag tshau mas. Yog thaij xoom thiab no tim na, nco los. Thaij tim tsis hais. Noj zog. Pom koj neb txog lus cov laib tiag mas. Tej daim duab koj tom ntej mas. Thaij koj lub. Ib, ob, peb. Tau, nyias noj yeej laib os. Tam no ces ntuj los nag tag zog li. Tsis paub cas txiv. Tsis thaum los nag yus nyob kaj xim no ces thaij ces nrov nrov ces tsis zoo ces kuj tsis thaij thiab. Ib pliag peb mam thaij. Sab pog tim no ces nag loj loj tag zog los tsis tau txog tim no. Pom xoo xwb. Ces hais lus paj luag.